Und ich werde hier auf die Bühne jemanden holen. Also, diese Person hat mich wirklich unterstützt. Ich sag's so, ja. Während meiner dunklen Zeit. Und er ist auch ein Pastor. Und er hat so einen Spitzname, was man in Psalm 104, Vers 4 finden kann. Der Herr macht seinen Diener Feuerflamme. Halleluja. Und ich werde hier auf die Bühne der Herr Alain Kasongoa Kabbalah Flamme holen. Der ist unser Pastor aus der Gemeinde Nouvelle-Jerusalem. Ich bitte Sie einen dicken Applaus für diesen Mann Gottes. Halleluja. Ah, elle est là. Allô, shalom, shalom, shalom. Bonsoir à tous. Guten Abend alle miteinander. Bonne année, bonne année. Ein frohes neues Jahr. Oh, est-ce que quelqu'un a la joie d'être là? Hat Balancez un jemand peu die la Freude, main hier à zu l'air, sein? manifestez la présence. Zeigt eure Anwesenheit. Amen. Amen. J'ai un petit temps qui m'a été donné Es wurde mir eine kleine Zeit gegeben, pour essayer de partager la parole du Seigneur. das Wort des Herrn mit euch zu teilen. Excusez-moi, je dois que prêcher en Verzeiht français. mir, ich werde nur Französisch predigen. C'est la langue que je maîtrise mieux. Es ist die Sprache, die ich besonders gut beherrsche. Amen. Est-ce que vous êtes disposés pour m'écouter? Seid ihr bereit, um mir zuzuhören? Si cela est ainsi, on acclame le Wenn es Seigneur. so ist, dann Acclamez werden wir alle Jésus. gemeinsam applaudieren für den Herrn. Acclamez Jésus. Applaudieren für den Herrn. Prions pour la parole. Beten wir zuerst für das Wort. Seigneur notre Dieu, Herr, unser Vater, il est écrit dans chaque es circonstance, ist geschrieben, dass zu jedem Zustand, favorable ou défavorable, sei es günstig prêchons la oder nicht parole. günstig, dass wir dein Wort predigen sollen. Père Saint-Juste, je te demande Ich d'édifier bitte dich, quelqu'un en ces lieux. jemanden zu belehren an diesem Ort. Seigneur, la parole donne la vie. Das Wort gibt das Leben. La vie ne vient que de ta parole. Das Leben kommt nur von deinem Wort. La Bible dit, Die Bibel sagt, dans leur souffrance, im Leiden tu as envoyé la parole. hast du das Wort geschickt. Béni soit ton nom, Gesegnet sei dein Name. au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. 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 Merci pour les organisateurs Vielen Dank an die Organisatoren, de m'avoir permis de partager avec vous la parole du Seigneur. dass mir erlaubt hat, mit euch das Wort Gottes zu teilen. Comme la sœur Gisèle, ma fille, a très bien présenté, je suis votre frère, je ne Wie die suis Schwester qu'un Giselle mich serviteur de vorgestellt Dieu. hat, ich bin euer Bruder und nur ein Diener Gottes. Bien-aimé, Liebende, c'est gospel, c'est afro-gospel. dieses Afro-Gospel, Pour nous, l'église de l'Autriche, c'est une bénédiction. für uns, die Kirchen hier in Österreich, ist das ein Segen. Le Seigneur a mis en eux un souci Der Herr hat in ihnen sans qu'ils sachent qu'ils sont en train de réécrire l'histoire du réveil dans ces pays. ohne dass sie dabei wissen, dass sie dabei sind, die Geschichte in diesem Land zu schreiben. Aujourd'hui, nous avons des concerts Heute haben wir Konzerte, chrétiennes christliche avec Konzerte, des personnes qui ont des dons qui travaillent dans nos églises ici à Vienne. mit Leuten, die Talente und Gaben haben, die in unseren Kirchen arbeiten. Je ne sais pas comment ils se sont organisés aujourd'hui, mais je sens en moi que même vers la fin, que tout le monde prie pour cet afro-gospel. Ich weiß nicht, Tellement wie sie sich important. organisiert haben, aber ich spüre in mir, dass Que tout le monde prie pour eux, pour jeder afro-gospel. für das Afro-Gospel gebetet hat. Bien-aimé, Liebe. Dieu parle d'une manière ou d'une autre. Gott spricht auf unterschiedlichen Arten und Weisen. À chaque fois qu'ils réunissaient des chantres venant de diverses églises, Jedes Mal, pour moi, wenn- c'était une inspiration. Jedes Mal, wenn Sänger aus unterschiedlichen Kirchen zusammengekommen sind, um zu singen, war Parfois, es là eine où Inspiration les für mich. pasteurs ont échoué, les Manchmal hommes da- ont échoué, Dieu les a utilisés. Wo die Menschen und Pastoren versagen haben, hat Gott diese Menschen verwendet. Amen. Vous savez, tout le monde ne Wisst peut ihr- pas lire les écrits de l'aigle sur une pierre. C'est ça le Jeder mystère. kann nicht die Schrift des Adlers auf einem Stein lesen. Et c'est Afro-Gospel Aber Afro-Gospel nous a poussé à comprendre la force de l'unité. hat uns dazu geführt, die Stärke der Einheit zu verstehen. Aujourd'hui, Heute, par eux, durch sie, nous sommes encore une fois unis. sind wir noch einmal zusammengekommen, Est-ce que versammelt. nous pouvons acclamer Dieu pour eux? Acclamons pour Können avoir, wir acclame avec für beaucoup d'énergie pour eux, Afro-Gospel für die acclamons-les. Organisatoren applaudieren. Ces jeunes qui Diese se sont Jugendlichen, donnés
die sich hingegeben haben. Parfois, d'autres personnes croyaient que ce sont des businessmen. Vielleicht haben andere gedacht, das wären nur Businessmänner. Ils sont là pour l'argent. Sie sind da, um Geld zu gewinnen. Mais la plupart des cas, je les ai accompagnés dans leurs coulisses. Aber ich habe sie einen Großteil begleitet. Vous allez vous rendre compte qu'ils font Und tout ihr que müsst pour euch la gloire de bewusst sein, Dieu, dass sie alles nur machen für den Ruhm sans Gottes, gagner quelque chose. ohne Gewinn daraus zu Oh, erzielen. que Dieu vous bénisse. Möge der Herr euch segnen. Que Dieu se souvienne de vous. Möge der Herr sich an euch erinnern. Amen, Église. Amen, bien-aimés. J'aimerais que si on a des Bibles, une courte exhortation Eine kurze Ermutigung sur le chemin de Emmaüs. über den Weg von Emmaus. Je vais faire une briefing. Est-ce que quelqu'un a une Bible là, la foule? Au Hat lieu que jemand moi je eine lise. Bibel da? Nous sommes dans un concert Wir sind bei chrétien. einem christlichen Konzert. Amen. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a la Bible? Une Gibt Bible es jemanden, der die électronique. Bibel hat? Eine elektronische Bibel? Vous en avez? À part les serviteurs de Dieu, la foule, vous en avez? Amen. C'est bien. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui lit sa Gibt Bible? es jemanden, der seine Bibel liest? Je suis dans le livre de Luc chapitre Wir 24. lesen in Lukas 24. La lecture est tellement longue, nous commencerons Die verset Lektüre ist 1er besonders jusqu'en bas. lang. Wir werden vom ersten bis zum letzten Vers À cause du temps, lesen. je vais que Wegen der Zeit relire ou réciter l'histoire. On va werde lire à la ich nur die maison. Geschichte zitieren. C'est l'histoire Es ist die Geschichte des disciples de Jésus von déçus. den Jüngern Jesu, die enttäuscht waren. Et ils faisaient route dans un chemin, dans une route qu'on appelait le chemin de Und Emmaüs. sie waren auf dem Weg nach Emmaus. Cela veut dire, Das Jésus, bedeutet, comme vous savez, il avait 12 disciples. Wie ihr wisst, gab es 12 Et il Jünger. avait aussi d'autres disciples en secret, à part les 12. Und er hatte auch andere Jünger außerhalb den 12. Alors ces jeunes gens ont laissé tout ce qu'ils avaient. Diese jungen Leute mit all dem, was sie hatten, Ils ont laissé les familles, ils ont laissé des préoccupations, des responsabilités Sie pour haben suivre ihre que Jésus. Verantwortungen zurückgelassen, ihre Familien zurückzulassen, um Jesus zu folgen. Et ils avaient vraiment de l'espoir par rapport à l'avenir. Und sie hatten wirklich Hoffnung, was die Zukunft Ils beeinflusst. ont suivi une personne qui était extraordinaire. Sie haben einer Person gefolgt, die besonders außergewöhnlich war. Et ces jeunes gens étaient connus par Jésus. Und diese jungen Leute waren bekannt durch Jesus. Partout où Jésus faisait des miracles, Überall dort, wo Jesus Wunder vollbracht hatte, partout où Jésus guérissait les malades, dort, wo er die Kranken geheilt hatte, ces jeunes gens étaient connus. waren diese jungen Leute bekannt. Ils avaient de l'expérience par rapport à Sie l'avenir. hatten die Hoffnung, was die Zukunft anbelangt. Ils croyaient à leur avenir. Sie haben an ihre Zukunft geglaubt. Ils savaient qu'avec cet homme Jésus, nous serions stables et nous irions très loin. Sie wussten, dass sie mit Jesus sehr, sehr weit kommen werden, sehr stabil sein würden. Bien-aimés, c'est comme cela aussi dans la vie. Parfois, nous voyons, nous avons des expériences, nous avons de l'espoir sur quelque chose. So ist es auch im Leben. Wir haben Hoffnung auf eine bestimmte Sache. Mais du coup, ces jeunes gens étaient déçus. Aber plötzlich waren diese jungen Leute enttäuscht. Ils étaient déçus. Sie waren enttäuscht. Ils étaient contraints de rentrer là où ils sont venus. Sie waren auf dem Weg, dort zurückzugehen, wo Sur sie le gekommen chemin, sind. ils ont vu leurs espoirs évaporer. Auf dem Weg haben sie bemerkt, dass ihre Hoffnung immer Leurs weniger projets geworden sind. disparus. Ihre Projekte sind Ils verschwunden. étaient tellement déçus. Sie waren ziemlich enttäuscht. Nous, on croyait, nous, on croyait, nous, on croyait. Wir haben geglaubt. Et ils rentraient déçus. Und sie sind enttäuscht zurückgegangen. Je ne sais pas comment tu as fini cette année Ich weiß 2018. nicht, wie du das Jahr 2018 beendet hast. Parfois, tu es déçu sur un domaine, sur une autre. Manchmal bist du enttäuscht in einem bestimmten Bereich oder in einem Parfois, il y anderen. avait de l'expérience, des engrouillements sur quelque chose que tu n'as pas obtenu. Vielleicht hattest du eine Hoffnung auf eine Sache, die du nicht erlangen konntest. Mais j'aimerais te dire une chose. Aber ich würde dir gerne etwas sagen. L'homme peut tout manquer. Dem Menschen kann alles Ce fehlen. qui compte, Aber das, was zählt, c'est d'abord la souffle de vie. ist zuerst das Leben, das Atmen. Amen. Quand tu vis, Wenn du lebst, il y a encore de l'expérience. gibt es noch Hoffnung. Quand tu vis, Wenn du noch lebst, quelque chose de surprises peuvent se faire. ganz egal, was für Umstände passieren können oder welche Überraschungen sich ergeben J'aimerais können. prêcher une personne. Ich würde gerne zu einer Person Dire à predigen, quelqu'un, zu jemandem sagen, sur le chemin de la déception, auf dem Weg der Enttäuschung la grâce est là. ist die Gnade da, Cette grâce est Diese venue Gnade ist nous gekommen. chercher sur le chemin de la déception. um uns auf dem Weg unserer Enttäuschung aufzusuchen. Cette grâce, c'est la personne Diese de Jésus. Gnade ist die Person Jesus. Quand une personne marche seule, Wenn eine Person alleine geht, avec tant
de problèmes que Mit nous so trouvons vielen sur la terre, Problemen, die wir hier auf Erden finden, il n'y a pas de l'espoir. gibt es keine Hoffnung. Mais quand Jésus fait route avec nous, Aber wenn Jesus mit uns auf dem Weg il y a ist, encore de l'expérience. gibt es noch Hoffnung. Est-ce qu'il y a des gens qui croient ça? Dis Gibt Amen. es Leute, die glauben. Alléluia. On a eu beaucoup d'amis. Wir haben viele Freunde gehabt. On fait route avec plusieurs personnes. Wir gehen auf dem Weg mit vielen Leuten oder mehreren Mais Leuten. il y a un ami qui a la capacité de changer Aber es notre gibt einen destin. Freund, der die Fähigkeit hat, unser Si nous Schicksal zu l'invitons à verändern. faire route avec nous, Wenn er mit uns geht, il a la capacité de mieux nous comprendre. er hat die Fähigkeit, uns besser zu verstehen. Il ne condamne pas. Er beschuldigt uns nicht. Il compatit à nos problèmes. Er hat Mitleid mit unseren Problemen. Il n'est pas là pour te pousser au bout, mais il est Er là ist pour nicht te da, um dich relever. runterzuziehen, aber um dich wieder aufsteigen zu lassen. Cet ami s'appelle Jésus. Dieser Freund nennt sich Jesus. Je suis venu vous Ich bin présenter, gekommen, c'est Jésus. um euch diesen Jesus zu La Bible präsentieren. dit, Die Bibel sur sagt, ce chemin de auf désespoir, diesem Weg der Jésus est Enttäuschung apparu. ist Jesus erschienen. Il est venu où? Woher ist er Je sais gekommen? pas. Ich weiß es Mais nicht. il a quand même apparu. Aber er ist zumindest erschienen. Sur le chemin que tu fais, Auf dem Weg, auf den du tu peux bist, te rendre compte que tu es seul. dir kann bewusst werden, dass du alleine Que les bist. gens t'ont abandonné. Dass die Leute dich Que verlassen personne ne haben. croit en toi. Dass niemand an dich glaubt. Tu n'as plus de l'expérience par rapport à Dass du l'avenir. keine Hoffnung mehr hast. Là was die où tu as Zukunft mis angeht. l'espoir, la Dort, personne wo t'a du déçu. Hoffnung platziert hast, diese Person hat dich enttäuscht. Mais Aber il y a encore de l'espérance. es gibt noch die Hoffnung. Car Da, les derniers mots, da das letzte la Wort, dernière phrase da der letzte Satz est entre la main de in Jésus. den Händen Christi ist. Quelqu'un dit avec nos mains. Kann jemand mir Amen sagen? Et j'aimerais vous dire une chose. Und ich würde euch gerne noch etwas Jésus sagen. est venu. Ich bin gekommen. Jésus a changé la tristesse en joie. Jesus hat die Traurigkeit in Freude verändert, umgewandelt. Sur ce chemin Auf d'Emmaüs, diesem Weg von Emmaus l'histoire a changé. hat sich die Geschichte verändert. Si je te donne mon exhortation, Wenn ich dir diese Ermutigung je te gebe, dirai seulement, dann würde ich dir nur sagen, 2019, 2019, il y a un chemin que nous faisons es maintenant. gibt einen Weg, den wir angefangen Invite haben. Jésus sur ton Lade chemin. Jesus in deinen Weg C'est ein, le auf deinen Weg seul ein. qui peut te Er ist der secourir Einzige, der devant dich n'importe retten quel kann problème. vor jedem Problem. Amen. Sur le chemin de 2019, Auf dem Weg von 2019 que Jésus soit ton ami le möge plus Jesus rapproché et le plus dein fidèle. nächster Freund und dein treuester Freund sein. Cela veut dire que rien Das ne va. bedeutet, wenn nichts funktioniert, Avant de parler avec quelqu'un, bevor du mit jemandem sprichst, parle avec Jésus. sprich mit Jesus. Il est réel. Er ist wahrhaftig. Je t'affirme que Jésus Ich vit. gebe dir die Zuversicht, Jesus lebt. Jésus écoute. Jesus hört. Il a créé l'oreille pour hat nous dire die que lui Ohren aussi, il geschaffen, écoute. um uns zu sagen, dass er auch zuhört. Alléluia. Et pour terminer, Und um nous abzuschließen, sommes dans un concert. wir sind auf einem Konzert. Je ne sais pas si tu as déjà découvert la personne de Jésus. Ich weiß nicht, ob du schon die Person Jesus schon kennengelernt Si hast oder tu entdeckt le hast. reconnais dans ta vie personnelle. Wenn du ihn annimmst oder anerkennst in deinem persönlichen Leben, Si tu ne l'as pas encore fait, aber wenn du es noch nicht gemacht hast, une chose est vraie. dann ist eine Sache Tu peux le wahr. faire maintenant. Du kannst es jetzt machen. Amen. Le seul capable de changer notre vie. Er ist der Einzige, der fähig dazu ist, unser Leben Le zu seul verändern. capable de faire ce que l'homme ne Der peut pas Einzige, der faire. fähig ist, das zu machen, was der Mensch nicht machen À kann. cause du temps, je m'arrête ici. Aufgrund der Zeit höre ich Mais auf. j'aimerais prier avec quelqu'un Aber qui ich veut würde recevoir gerne ce mit Jésus. jemandem beten, der diesen Jesus empfangen Est-ce qu'on peut möchte. acclamer Jésus plus fort Können que wir ça? für Jesus applaudieren? On va prier un peu. Wir werden ein wenig beten. Incline seulement ta tête. Senke nur deinen Kopf. Aller à l'église, c'est bien. In die Kirche zu gehen ist gut. Mais recevoir Jésus dans sa vie, c'est une autre chose. Aber Jesus in seinem Leben zu empfangen, ist eine andere Sache. Tu peux seulement me suivre dans ces courtes prières. Du kannst mir nachreden in diesem kurzen Gebet. Tu vas dire, Seigneur Jésus, Du wirst sagen, Herr Jesus, je commence une année nouvelle. ich beginne ein neues Jahr. Je suis sur le chemin de 2019. Ich bin auf dem Weg 2019. Je veux que tu sois mon compagnon. Ich möchte, dass du mein Begleiter bist. Seigneur Jésus, Herr Jesus, je t'invite dans mon cœur. ich lade dich ein in mein Herz. Je t'invite dans ma vie. Ich lade dich ein in mein Leben. Sois Seigneur Sei der Herr et Sauveur. und Retter. Conduis-moi Leite mich toute ma vie. mein ganzes Leben. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Möge der Herr segnen.